Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakda. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasa masugat. Tinapalabas. Papagayam, kablawan na kayo, itinagasat niya malem ti Sabado, Disyembre 2, 2023. May danon ka na kayo, ti sabali man na parang, ti programa tayo, Tinapalabas. Dito di pagaham yun ni Robert de la Cruz. Kadwa iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapnawisan da kayo kadanggay mi para iti may isang oras nga hindi pa nang ituloy amang ibasa iti surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo Aleha. Tay basa, when ituloy nga basa dito surat ni Aleha, agyaman tayo kari sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo, manipo di Emily Lani, Hawaii. Thank you very much kini Mr. Rolando Ventura, kabagis dito Waipahu, Hawaii. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iriman number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo di Baguio papagayam kahit yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan. Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Pagyamanan tiupay ni Barangay Chairwoman Evangeline Bangraranggol, iti Barangay Nagpatpatan, Sulsuna, Ilocos Norte. Thank you very much, Honorable Mayor Buyet Kilala, iti Curimaw, Ilocos Norte. Kinagyaman tayo kani Honorable Vice Mayor Denton Garbida, iti Bangi, Ilocos Norte. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin itinaling nga aircon technician, staff nurnusen dati problema ti aircon, ti anyaman na klase ti lugan. Tipugad Lawin, Carvas Air Conditioning Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal!
Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy digiti umiso nga aramid tapnon di kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna nuadda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asok polusyon dagitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod iti panagusar tayo iti face mask nga nairugi tayo iti simangpet tayo iti a pandemya iti face mask ket agbalin nga proteksyon laban kadagitoy nga polusyon germs virus bacteria tapno saan tayo nga anlain nga covid no di ket pati sakit nga tonsillitis kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panang daldalus iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapnon dalusan tayo iti agong tayo, wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo iti nadalos nga danom may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Kasangonan niya ituloy tayong ibasa dari surat ni Pagayam Teo Aleha. Happy birthday ken ka Raquel Rabang. Sapay dadadupay nga panagkasangay, more blessings, more birthdays to come. Belated happy birthday ken ka nakak nga Eugene Bunwan iti barangay 41 Balakad, Lawag City. Welcome home kada Mr. Edgar Ancheta ken Mrs. Marlita Ancheta nga agapuy di Canada. Gagiyem kay Kamsat. Welcome home. Enjoy dito panagbakasyon nyo. At tuwin papagayam, ngintay ituloy nga basain. Ti surat nga nakaipalaunan, tinapalabas iti biyag kinayat, ni Pagayam Teo Aleha. Pinanawak nga rod ti pagtengan, ti tumboy nga ni Victoria, Manong Robert. Nagnaed kami ni Gerson iti inupaan na amay sa abalay. Ket dito'y nga sa anak arimrimwar. Dito'y met kabsat nga dimanon digit informasyon kanyak. Nga napalalo ti pungpungtot ni Tito Vic, wenno ti tumboy ani Victoria, iti papanaw ko iti pagtengan na. Ada kanupay digiti plano na nga mangisaklang kanya ken kasla pabasulin na ka nagtakaw wenno nagala kadigiti kantidad iti mismo nga restaurant.
Manong ko dito'y nga saan nga nailimed ken ni Gerson, nga nagbalinen nga kabalay wenno kasla asawa. Dagiti nagbalin na addang ni Victoria wenno ni Tito Vic, manong ko. Dito'y kabsat nga pinilengnak ni Gerson. No ana nga talaga ti adday tinagbaytan mi kini Victoria Atumboy. Saan ako na nakapaglibak? Awanin ti ammo kapangalaan iti rason, Manong Robert. Gaputa uray isuna ket adda dagiti may palpalapayag. Wenno maamamuan na nga informasyon. Iti nagbalin nga padas wenno relasyon tinagbetan mi kini Victoria. Di ba watak iti pamakawan? Watak ti pamakawan ti panagulbud ko kenkwana, Manong Robert. Ngem ti desisyon wenno balikas sungbat na kanya. No naaramid ko kano tinagulbud bayat nga agayan ayat kami. Ket mabali na agulbudak tumanen. Bayat nga agtiptipon kami nga kas agasawa, Manong ko. Damdamo pa ilang ti panagtipon mi nga kas agasawa. Ngem mariknakon nga nariribok. Aday din pa nagbabawik no apay nga simurutak. Aday din pa nagbabawik nga nangipkompromiso iti bagik. Ken ni Gerson, manong ko. Ngem awanen ti maaramidak gaputa na ilasbungkon ti bagik kenkwana. Nga kas manen iti panakailasbung ko iti isiserrek ko iti relasyon keni Victoria wenno Tito Vic Atumboy, manong ko. Dito'y nga masansan nga mabarbartek adda pay digiti rabi nga sana agawid. Agbababawi agsangsang itak manong no saan ko ang mapasangpet ni Gerson iti balay nga inupaan na nga pagnaedan mi. Agingga nga dimmegdeg ti bisyo na gapo iti panaginum na iti arak. Masansa na mabartek no kas nga agawid, ket kanayon nga karyaren wenno apaen nakmano. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, idi pa nakagatang di ka sa pulen nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno ka sa pulen nyo ti opisina, digiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pammalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket may isa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga
ti panagdonar ti tara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag, it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdundonar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Kablawan tayo di pa nagbubuya ni Kabagis Rolando Ventura dito Waipahu, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, manipod di Mililani, Hawaii. Ni Marie Guillermo Danog dito Hong Kong. Ni kastapay ni Raquel Rabang at kasangay tangal daw. Happy birthday Raquel. Kablawan tayo pa ni former barangay chairman Edison de la Cruz, di barangay number 18 San Nicolas, Ilocos Norte. Naglabas si sumagmamanong alawas, Manong Robert. Idi makarikna ak iti na isang sangayan, idi bagik. Ditoy nga, agsusugel ken pasaray agdulduluak. Embagat deto'y kini Gerson, ngem kaslaawan kwenta na keng kuana ti panangibagak. Nagpakadak na rod nga mapanakagpa-check up iti doktor, Manong Robert. Tapnon masiguradok na niya ti sasaadik, ngem matapik idin, nga agdadagsenak kabsat ko. Iti sa sangpet ko iti pagtengan niya pagnanaydan mi ni Gerson. Nadatngak nga si Babartek manin. Wen mano, adamanin iti influensya tinasanger. Dito'y nga kasla, saan ko kaya tidi nga ipudno no anya tinagbali na doktal ti doktor kanyak. Ngem, isuna tinagsaludsod. Kumusta? Kumusta ti eksaminasyon mo? Iti napanama doktor. No doktora nga talaga tinapanam. Balikas na nga, agngad-ngadal ti buses na. Positibo, Gerson. Agdadagsenak. Agdadagsenak ken. Dandari nagmakabulan detoy. Balikas ko ken kwa na. Minatmatan na kabsat. Ngemawan ti nauray ko abalikas. Wenno, senyal ko mga isuna ket maragsakan. No saan ka kumanga ulbod a babae. Naragsakak ko ma, gabutad dan ti anak ko kin ka. Masiguradok met ket di nga anak ko deta kin ka. Angem, no tumanor wen no tumaod ti putot ko. Ketagbalinto nga, umala iti kinabalang kantis wen no kinaswitik mo. Sigurado nga pakaibabay nak to deta. Ngem no umala kanyak nga tao anapudno,
nasaya at nga parswa. So nga, kasla jak maragsakan, kasla babawyek pekit dinalehan o apay nga nagbalin ka nga napatig unay kanya. Ngem mariknak, mangrugrugin, nga marugnay, ti panagtalikkukin ka. Siyak ti tao nga naperdin ti panagtalik na. Narigatin na maagasan, narigatin na may subli. O sige, maturugak pailaeng, makamukan na niya ti kayat mong aramiden nga sumaruno, kalpasan ti panaggapo mi ti doktor ako nam. Nagarubos digiti luwak, iti panawan nak ni Gerson, iti nagtugawak, Manong Robert. When kabsat, kasla bumtak ti barukong ko, kasla jak mayebkas no kasano ti sakit tinakem, nga mariknak iti daydi agundaway. Ngem mababalaw ko kadi ni Gerson, mababalaw ko kadi ti lalaki nga nagulbudak iti naminsan. When kabsat, saan ko ang mababalaw? Adadda nga binabalaw ko ti bagik, nupay kasta pinatibker ko detoy, gapuman laeng iti, agpitpiti na biyag, iti saklulok manong ko. Pagyamanan tayo, di naayat, nga tumultulong ka tayo, di programa tayo, Tina Palabas. Agyaman tayo, kani Dr. Alan Taylan, manipo di St. Camillus de Lelis General Hospital, nga masarakan iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo di Baguio, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, manipo di St. Camillus de Lelis General Hospital. Agyaman tayo pa'y kani Ma'am Elis Tamayo, manibod dito Mililani, Hawaii. Ni Mr. Rolando Ventura, manibod dito Waipahu, Hawaii. Thank you very much, kabagis. Ni Barangay Chairwoman Evangeline Bang Raranggol, ni Barangay Nagpatpatan, Sulsuna, Ilocos Norte. Thank you very much, Honorable Mayor Buyet Kilala, iti Curimaw, Ilocos Norte. Thank you very much, Honorable Vice Mayor Denton Garbida, iti Bangi, Ilocos Norte. Ken pagyamanan tayo ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin tinalaling nga aircon technician, staff nornusen da ti aircon, weno problema ti aircon, ti anyaman na klase ti lugan. Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Center, Balintawak Street, Lawag City, Kukwa, imatbatunan ni Engineer Neil Jose. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digit ilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapdon ti kasta matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, daytoy karabukob, agraman daytoy niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man, iti usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, kaya't maitunda iti tayo panagpaparaw.
may kadua, ket daytoy panagdaldalos, tingiwan tayo. Digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo, ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, sanlay nga infeksyon iti ngipin, no di ket infeksyon iti dila, ket dagitoy gugot tayo. May katlo, ket iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako, ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer, iti karabukog, wenno throat tayo. So dagitoy iti kita talo nga tips nga mabalin ko nga may baga no kasano nga matagiben daytoy niwat ken daytoy karabukog tayo. Kablawan tayo pa, tinaragsa ka pa nagbuybuyan ni Compadre Charles Bumanglag, dita Barangay 6, San Nicolas, Ilocos Norte. Good afternoon, Compadre Charles Bumanglag. Naglabas na kiti aldaw, Manong Robert. Nagtultuloy ti pananganad ko iti bagik. Para iti proteksyon ti agpitpitik nga biyag iti saklulok. Nga maddamay sa nga pagdandanagak, Manong ko. Daytoy ket no mapanunot ni Gerson nga panawan nak iti balay nga pagnanaidan mi, kabsat ko. Aglalalo ket dumigdegdeg ti sitwasyon. Dumigdegdeg ti panaginom na iti arak. Dumigdegdeg ti bisyo para kinipana. Masansanen nga si Babartek. Adda pa yan di gitigundaway nga tawtawagan da isunay ti mismo at trabaho na pagayam ko. Gaputa sa anin na sumsumrik no dadduma. Agingga nga iti panaglabas ti aldaw. May nga malim. As asikaswe kidi iti unig ti balay wenno agi prepara iti pangmalim, Manong Robert. Idi matugtog ti ridaw ti pagnadaidan mi abalay. Dito'y nga awan tinamnamaik nga umay sumarungkar kanyak. Ngamin limlimitarak ti bagik kabsat, nga rumwar ken makikaruba gapo iti amak ko, nga masurutan ni ti tubig, wenno ni Victoria Atumboy ti pagnanaida. Ininot nga rode masidega kiti ayan ti ridaw, na inayad alinukatak detoy, Manong Robert. Dito'y nga naibaskag ti may sa alakay, ken may sa abaket, pagayam ko. Nagtimek ti baket nga medyo na dunya ti langana. Sika ka diti agnagan aleha? Uwen, ma'am, siyak. Kinunana sanak impangato ngayon pababa. Madlawen ti sikog mo. Ewen ma'am, agdadag si anak. Da kami di tinaganak kini Gerson. Nasurutan mi detoy ngayan mo, gaputa. Weno ayan nyo, gaputa. Masansan met tendi umay na iti pagtengan mi. Nga, si Babartek. Amok nga da problema yo. Naipudnon ti anak mi nga. Inulbud mo isuna. Adday mo na kinarelasyon mo ngem iso. Ken saan mo ngem pudno ken kuan. Among babae nasingpet ti anak mi. Awan ti nakaidamdamagan na sipud panagubing na. Ngem nadagsen nga mapasaktan. Dayta ti nagbalin nga sintirmi ken kuana sipud panagubing na. Isu nga maibagak nga sikat tinang perdi ti kinatao na.
Pinerdim ti biyag ti anak mi. No kumata nagpudno ka, sakbay nga ingkabalay na ka. Siguro, saan na nga masurutan iti kastoy? Amom ka di nga nakasagana kami idi nga umay, makisarita ka di tinaganakken ka, tapno nornusen tayo ti panagsimpayo. Ngem ko na ni Gerson nga awan di tinaganakken ka. Kayat na nga sawen. Kasla, nabibulos ka nga animality, may isang kabakiran. Ket di mo mabigbig to sino di tinaganakken ka. Manong ko kasla agkupiten ti barukong ko, nga mangdingdingig ka di tinadadagsin na balikas, ti ina ni Gerson, iti dedi abundaway. Wen kabsat, ngem pinilit ko pinatibker ti riknak ken ti bagik. Tapnon ti kastawan ti daki sa mapasamak iti sikug ko. No imay kayo dito imam tapno si Direnda. Nabayagan nga nagbabawiyak ti panagulbud ko iti anak yo. Nabayagan nga sinider ko ti bagik. Nabayagan nga inlunod ko ti kinataok gapu tinaramid ko. Di mawata ako ni dinamin ado agundaway ti pamakawan ni Gerson. Amo ti Dios. Patpat gekmet ni Gerson. Isu ti kaunaan na lalaki nga nangipaayak iti bagik. Balikas wenno sungbat ko iti na ni Gerson. Nakaisem ti baket. Isutin mo na. Ngimad da sa bali nga mas imun una. Balikas na. Pinagkalma ti lakay ti ina ni Gerson. Sarde nga amon, husto na deta na parang sidiryo kenkwana. Laglagipem nga agdadagsen. Ket no dadakes nga mapasama kiti sikug na. Gapu iti kasta nga pa na magsasaom kenkwana. Amangan ta sikat ireklamo na. Ken laglagipem, putot ti anak mo, tim imiten na abiyag. Ket no dumapasamak ken iti deta nga, sikug na. Mababalaw munto ti bagim. Babalawem to nga mamimpinsan ti bagim. So nga, sardi nga mo. Pananganawa ti lakay, nagyamanak Manong Robert. Nagsinnaay ti baket. Saan ka nga kaya tapasaktan? Ngem nasakit para kanyak ti makitkita ka pa nagsagsagaba ti anak ko. Nagtimek manin ti lakay. Aleha, pasensyakan. Alabay amda kasarita mi ti anak mi barbaring no mabalbaliwan pa'y. Sabali ngamin nga klase ti tao ni Gerson. Ni Gerson ti tao nga di na kayat ti masuswitik wenno maululbot. Di makkel nga napudno wenno honest ti anak mi. Dayta ti may pasigurado mi ken ka. Isu nga nasakit para ken kuana no ulbuden ti sabali nga tao. Aglalo iti babae nga inpategna akas ken ka. Nadanunen ti rabiing em kas lamang mangeg ko pay laeng ti sidir ti ina ni Gerson, Manong Robert. Nga adad da nga nang babalawak manen iti bagik. No apay-apay ngamin nga nagulbudak ken no apay nga sinirek ko ti nakirelasyon iti may sa atumboy. Ti pan nakirelasyon ti inak iti may sa atumboy nga isumet laeng ti kinarelasyon ko, Manong Robert. Sangsangwe kun ti pangrabiing nga magar-arubos dagiti luak. Danda ni Jack magalgal ti kanek, ngem papapigsaek ti pakinakem ko. Wen manong, Jack kayat nga damapasamak nga saan niya naimbag, iti sikug ko iti day di agundaway. Nagtuloy manong ti panaglabas ti aldao. Agpito a bulan idin ti sikog ko, Manong Robert. Dimalanak meten iti eksaminasyon when ultrasound niya kunada. Lalaki, timet ko abiyag, kabsat ko. Maragragsa ka na
ngem ti asawa wenno kabalay ko ani Gerson. Nagtultuloy ti kasla saan na panangipirpirit kanya. Nupay, mangmangted met kabsat iti may gatang iti agserbi ti balay. Banag nga nakaragsakak met barbaring saan na nga mapanunot nga siyakit in na panawan. Awan ti ammo kamabali na pagkamangak. Malaglagip ko ti inak ngem saan ko meta ammo no sa dinno ti ayan na. Kenja kammo no anya ti sasaadin na. Numan mabirukak amangan tagbarinak met kengkuana apadagsen, Manong Robert. Amangan tagbalinak met laing parikot kenkwana. No kasano nga isakad wenno suportaran nak aglalo ti agdama nga sitwasyon ko. Digita idi ti problema. Awan digiti ammok akabagyan mi nga mabali na papanaktap no agpatulong ako. Jakmet nga rod kayat ti agsubli ken ni Vic. Tamangan no addapay dakes nga aramiden na kanya, Manong Robert. Kabulan akon, Manong Robert. Ediday di nga bulan ti, na ito di nga panagpasngay ko. Kas ibagbaga di iti doktor. Masapul nga masapak nga may serrek iti hospital. Dito'y kabsat nga, nagpakaasi akin ni Gerson. Na ito di nga, duang aldaw sakbay ti na ito di nga panagpasngay ko ket may serrek ako nito hospital. Pangasim Gerson, anak mo ti aday ti saklulo. Panunutem ka di ti seguridad na. Panak iti hospital. Ken pangaasim, igastuan na kumapare di panagpasngay ko. Pakaasik nga aglulo. Kinitanak ni Gerson, Manong Robert. O sige, gabot ako nam nga, masken nga may serrek ka ni hospital. Iyarwat mo nga ruden, di ka sa pulam ta. Ipang ka ni hospital. Agpaiso. Kinunak. Gandat ko hindi nga arakupen, tapno'y pariknak ti panagyaman ko. Ngem dito'y nga, inliklik na ti bagina, babaen ti panagatras na. Sanak nga arakupen. Pagpagapuklaing deto'y iti. Kada ti agpitpiti ka saklulo iti. When agpitpiti ka biyag iti saklulo. Nga dahil takit darakin lasag ko. Ngem no kunam nga maisublim pa itiriknak. Ti panangipatagkin panangayat ko ken ka. Saan na leha? Lading hitek. Makaumanayan ti panagulbud mo kanya. Tapnon ti kasta. Liklikan kan. Nubigbigik to ti anak ko agyaman ka. Ngem no saan? Awan ti mabalina. Ngamin ket basol mo. Basol mo ti panang switik mo kanya. Naisirrekak nga ro dito hospital, Manong Robert. Ngayon di pa nakaisirrek ko awanin tinang bantay kanya. Dagiti laingin nurses ken do doktor, ti umumay. Ken kinuna ti maysa ka dagiti doktor nga, nakadeposito kanon ti mabali na pagbayad ko. En deposito kano deto ni Gerson, Manong Robert. Nagyaman ak. Maysa ka dagiti babae nga doktor ti nangipudno akiti sitwasyon ni. Dito'y nga nagsangsangitak. Naasyan ti doktor kanya kiti panangipudno kiti sitwasyon. Ti amin na kinapudno iti napalabas, Manong Robert. Patib kerem tinakem mo. Panunutem nga biyag ti agpitpiti kiti saklulom. Ket no paapektaran ka, mabali na maapektaran met ti maladaga. Balikas ti doktor. Madamdama pa'y Manong agpasikalakon. Makarik na akon iti ut-ut ken sakit pagayam ko.
Apo Diyos normal. Ti panangipas ngay ko iti lalaki ang maladaga. Manong Robert. Ililiwik mo umay ni Gerson tapno kitain na ti anak mi. Ngem na paayak. Iti may isa nga aldaw when umalem, ti imay kit di kiti naganak ni Gerson. Ngem saanin niya kasdi ti kinatangig ti baket when no ina ni Gerson. Nagasat ka ta normal ti panagpas ngay mo. Karuprupa ni Gerson ti maladaga. Balikas ti inana. Agyaman akmam. Umisisem met ti lakay. Ket ditoy nga. Mangibati kami ti kantidad nga usarem. Amangan no saan na nangibati ti anak may. Balikas ti lakay. Saan kulatan niya inbagbaga nga nakabayad din ni Gerson no naaddan ti deposito na iti mismo nga hospital. Nagdanagak mano. Ngamin sipod na itulnog na kami ni Jerwin na itulnog na ni Gerson. Saan niya nagparparang? Saanin niya imay iti hospital. Agingga nga nagpasngayak iti may katlo nga aldaw. Nagpakada di iti naganak ni Gerson nga adedin bati da kantidad iti di agundaway Manong Robert. Kabigatan na kinasarita na ti may sa kadagiti nurse. Kung ni doktor nga mabalin nyo kanun ti ma-discharge, gaputa normal met ti panakaipas nga iti ubing, ken nasalunat. Ken ore si kamisis, nasalunat kami. Awan nga ruti, mabalin niya ba one ka bang i-process iti papeles tap na ma-discharge kami. Ken ore ti panagawid ko, tsaka muno asin no ti, o may mga lakada kami. Balikas ko nga makalulwa, di ka madanagan. Amumi deta gabuti yung bagang arudin ti doktor ka na kami. Da kami ti mangi proseso. Kaya di pa nagawid yo, kidawin ka ni doktor nga. Itulnog na ka ti may isang ambulansya, o itulnog na kayo ti may isang ambulansya, ken adda ti mangkita keng ka nga. Nurse, iti unag ti ambulansya, bayat ti pa nakayawid yo. Agyaman ak, ma'am. Kinunak ang makaluluwa, Manong Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now!
Bayat ti panakaiproseso di papeles tap no ma-discharge kami ti anak ko di ospital, Manong Robert. Kaslakan kanayon nga daur urayek. Kaslakan kanayon nga del iliwek. Tap no umay ket kitain na kami nga gina. Daytoy ket ni Gerson, Manong Robert. Wen kabsat. Kaslanam na maek nga, agbalbaliw tinadag senarik na ni Gerson kanyak no makita na ti anak na. Aglalo ket karuprupa na. Ngem na paayak, Manong Robert. Idin-inot nga aglukat ti ridaw ti kwarto nga ayan mi ti anak ko. Anya nakigtut ko, Manong Robert. Wen kabsat. Ninanang ti adda. Wen manong. Idilasod ti dandanin dua atawen nga saan mi nagkita iti inak kabsat ko. Adda ti inak. Si direk kumano apay nga pinanawan nak. No apay nga binaybayaan nak iti den na ni Victoria at Tumboy. Ngem, nagyaman nakit diti inmay. Ninanang siguro ti sungbat digiti kararag ko. Ninanang siguro ti sungbat iti iliw ko ang makakita kini Gerson tapno adda pagkamangak, Manong Robert. Inarakot nak ti inak. Pakawanin nak anak ko. Pakawanin nak. Pakawanin nak no apay nga pinanawan ka. Alain kayo. Alain kayo iti apukok iti awin no ti anak mo. Makipagnaed tayo kini. Ni Julio. Ni Julio ti sinurot ko alalaki. Ti paraluto iti restauran ni Vic. Aday tirwar. Agururay. Nanang. Amano unay ti sang petyo. Madaman ti pan nakaiproseso ti papeles tap no ma-discharge kami. Nakasaganan ti ambulansya nga mangi. Tulod ka na kami ti balay nga pagnanaydan ni. Ngem gaputad da kayon. Da kayon ti kadwami. Get no sa dinuman na lugar ti ayan nyo. Sumurot akon nanang ko. Pagbabawyak ti kinakuspag wenno kina. Sweetik ko iti napalabas. Ti panang sweetik ko kini Gerson. Pinagkalmanak ti inak. Inapot na tingiwat ko. Amo kami nen. Amo kami nen. May maysa nga bikti nagsibanta nga gina. Gapoy ti pamati ta nga makatulong wenno. Pan nakasisirap tayo ti pirak na. Ket naulit ti pasamak mo, iti pasamak ko anak ko. Iso nga, agbalin ko man nga adal ken sursuro kadata. Tinapalabas ta, aleha anak ko. Rimwar kami di ospital ket kimuyog kami kada Uncle Julio ken ni Nanang. Ada yung nga ili ti gapuan no nagnedanda, Manong Robert. Kedi di makadanon kami tinasaong nga lugar. Anyan nga yaman ko. Dakkel ti pagteengan nya pagnanaedanda dududwa. Ken daytoy ket nagatang kanon ni Uncle Julio. Nagbalina na ragsak ni Uncle Julio iti panangyawid na kada kami. Inararapaap ko nga maddaan kami metiti anak. Ken ni Irma nga nanang mo. Ngem siguro saanen niya mabalin gaputa nataengan kami. Awan ti putot ko iti dedi asawak. Nabaloak. Iso nga. Ililiwik ti ubing nga makadinak. Ngem itataadakan aleha. Addan ti anak mo. Nasungbatan ti kararag ko. Ising-singasing iditi inam nga mga daptar kami ngem. Saan ko nga? Inkaskaso. Kaslakayat ko ngamin nga agtao diti bukod ko adara. Ti ubing nga. Alaen wenno taraknen mi. Ngem itataaddan ti anak mo kinadakan. Da kayon ti ibilang ko nga anak aleha. Nagasgasat pay laeng ti inak, Manong Robert, gaputa nakatumpong iti manangipateg a lalaki. Daytoy ket ni Uncle Julio.
E dinto nga siyak nakatumpo nga kiti lalaki, nga saan na akayat, nga ipateg ti maysa nga da napalabas na akas kanya. Aglalo ket inyulbud ko. Saan kun pagayam ko nga ninamnama nga makita pay ni Gerson. Ngamin addan ti atap ko nga di nagbayad wenno nagdeposito ni ti mismo hospital, ket saanen niya agpakita pay. Agingga anadamag kulaingen nga napanen nagtrabaho ijay Metro Manila, Manong Robert. Awanen ti damdamag kupay no kumustan ti biyag na no bigbigen na wenno saan ti anak ko. Agtawin itan ti tallo ti anak ko nga lalaki, Manong Robert. Naragsakak nga magitip-tipon kadananang kaniya Uncle Julio. Agtrab-trabaho damet laeng iti may sa pagpapanganan. Kasti dati kusinero ni Uncle Julio idinto nga helper na ni Nana. Nagbalinak met niya kasladon niya ngem mapanpanunot kumeten iti sumrek ti trabaho. Tapno makaurnungak pare ti masakbayan ti anak ko. No payawan mang bigbig king kwa nga ama. Nga kas kanyak nga may sa abastarda pagayam ko. Dito yan pagayam ko Robert nga siraak deti surat nga nang ipalauna iti napalabas ko. To'y pagayam mo nga si utang iti naimbaganakem iti panang ipatangatang mo iti deti nga surat ko. Aleha. Pagayam ko Aleha, thank you very much met iti panangipatulod mo iti deti surat ken panangitalik mo nga may patangatang iti programa ti iti napalabas. Talaga kasta ti biyag. Adari ti tao nga santayo nga matukod no anya ti kayatda. Ngimadda nga mindig iti gundaway nga adda ti kamali. Wenno kamali nga pagbabawyan. Ken saan nga maawat ti sabali. Ngem kunada ti mamakawan ket makapalag-an tirik na saan ka di pagayam ko. Ulitik tagyaman iti panangipatulod mo iti deti surat mo iti programa tayo ti napalabas. Dito yan papagayam nga pumakada kami ti programa tayo ti napalabas deti ti pagayam yo ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin papagayam tinatalinaay nga malim ti Sabado tayo amin na sa kapada. Agyaman kam tingkay panagdingig ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pannakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.